Sosiedade sivíl husu governu presiza halo teste psikolojia ba membru polísia sira hodi hatene estabilidade emosionál. Sosiedade sivíl mós husu governu atu investe maka'as liután iha formasaun profisionál ba PNTL. Akontese kilat musan kona sidadaun Silvano Gomes, ne'ebé alegadu tiru husi elementu polísia tránzitu ida nian, iha atividade pasa revista iha suku Irabinde Baixu, postu administrativu Uatucarbau, munisípiu Viqueque. Ligadu ho kazu ne'e, Diretór Fundasaun Mahein, Nelson Belo, husu governu atu halo teste psikolojia ba membru polísia sira, hodi hatene estabilidade emosionál bainhira halo atuasaun ba situasaun ruma iha terrenu. Teste psikolojia ne'e sai importante. Primeiru, atu hatene ninia estabilidade emosionál ba kilat ne'ebé maka nia kaer hodi halo nia knaar ne'e ho profisionál ka ou nia labele kontrola. Ne'e hahú husi ajente sira ne'ebé maka iha kraik, no sira ne'ebé maka superiór sira ne'ebé maka halo mós desizaun. Tanba durante ne'e la iha. Entaun, iha buat ruma, haruka sira ba kraik. Sira-nia be estabilidade emosionál, psikolojiamente la estavel. Entaun sira la halo knaar di'ak. Fó seguransa ba komunidade ne'e nia la halo. Se la iha teste psikolojia, ita la hatene. Ema ne'e iha la problema kona-ba presaun família, problema kona-ba presaun, problema sira seluk, presaun pesoál, bele influénsia nia, nia bele halo desizaun sala. Ita fó knaar ba sira, sira mós ema ne'e, ita fó knaar ba sira, sira halo sira-nia knaar, dala ruma sira sala tiha mak foin ita kondena. Aleinde ida-ne'e, Diretór Habada Abel Amaral mós husu ba governu atu investe maka'as liután iha formasaun profisionál ba PNTL, hodi bele hala'o knaar sira ho di'ak. Atu lalais halo investigasaun, nune'e bele hatene motivu husi akontesimentu ne'e. Se kuandu investigasaun mak provas katak membru PNTL mak tiru, entaun tenke iha konsekuénsia. Ida, tenke fó sansaun disiplinár, tanba komandu instituisaun PNTL iha regulamentu disiplinár. Entaun, tenke fó sansaun disiplinár se kuandu provas. I aleinde ida-ne'e, mós tenke loke investigasaun kriminál, atu nune'e pesoál refere tenke iha responsabilidade tantu disiplinár no mós penál. Tanba ne'e maka Habada nia pozisaun ne'e, ita husu investigasaun ne'e importante. Sosiedade sivíl sira mós husu governu no Komandu Jerál PNTL atu halo investigasaun kle'an ba kazu ne'e, nune'e bele hatene motivu loloos husi akontesimentu ne'e. Enkuantu iha segunda ne'e, vítima Silvano Gomes hakotu ona iis, hafoin hala'o tratamentu durante loron rua iha Hospital Nasionál Guido Valadares. No Silvano Gomes nia isin submete ona ba prosesu autópsia, no hafoin ne'e, nia isin mate entrega hikas ona ba família hodi hala'o prosesu fúnebre. Juliana Maria, João Bosco Dias, GMN.